oke okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh halo salam satu hobi. oke okay, sahabat saya untuk video kali ini ya saya sedang berkunjung ke kediaman bapak subadyo ya. beliau ini seorang uh, kolektor bonsai juga ya. dia juga suka perang antik ya terus bonsainya juga banyak oke okay, seperti apa sih koleksi beliau akan saya coba tunjukkan satu persatu okay. oke okay, sobat pangsa ya ini adalah hoki anti milik beliau ya seperti ini ya, ukurannya enggak terlalu besar kecil ya kalau menurut saya ini tergolong cukupan nah, ukuran segini ya enggak terlalu besar tapi sangat bagus sekali jadi ukuran bukan jaminan ya meskipun ukurannya kecil kalau seperti ini ya nah, ini pun karakternya juga gayanya gaya formal tapi dia kalau seperti ini bagus sekali ini untuk Hokianti ya, sangat bagus sekali. Ya. Nah, ini juga bisa buat referensi buka uh, buat inspirasi ya untuk sahabat bonsai yang ingin membuat bonsai dengan gaya formal. Oke kita coba cek yang lainnya. Terus di sini juga ada jenis cemara. Ya. Cemara juga sangat bagus sekali nih. Wah. Seperti ini ya, cemara. Terus ini juga ada satu lagi jenis cemara ya. Nah seperti ini. Nah di sini yang merawat ini Bang Zuli. Nah itu orangnya nah, yang merawat bonsai ini. Nah, jadi Bang Zuli ini adalah teman saya yang merawat bonsai-bonsai milik beliau ini. Nah, Oke, okay, ini jenis cemara. Kita coba cek yang lainnya. Ada jenis apa aja? Oke Sobose, selain yang tadi di sini juga ada ripung atau kelampis putih ini kalau nggak salah ini ya seperti ini jadi untuk jenis tanaman ini dia ini berduri ya uh, durinya sangat besar besar sekali seperti ini Nah, uh, ini ini kelampis putih ini juga sangat bagus sekali uh, sobat saya bisa lihat sendiri wow. uh, seperti ini sobat saya ini juga sangat bagus jika kita jadikan sebuah bonsai. Nah, uh, ribung ya nah, cuman di tempat saya ini ada ribung cuman ya kita cari barang yang bagus karakter batang yang bagus itu juga kak sulit ya nah, seperti ini ini dia sangat bagus sekali sebagusnya karakter batangnya pun dia juga sudah bagus ya oh, alaminya karakter alaminya oh istimewa oke okay, kita coba cek yang lain Nah, ini ada serut ya, serut. Ukurannya cukup lumayan besar, nah, saya sendiri bisa sendiri. Benar-benar istimewa ini. Oh. Ya, ukurannya besar. Terus eh, batang-batangnya. Sebetulnya untuk karakter batangnya sih kita kalau eh, dikata, ya dikatakan formal ya, cuman di sini akarnya ya yang seperti ini. Oh. Istimewa untuk akar-akarnya. Oke. Okay. Nah. Dan juga untuk bonsai ini, bonsai-bonsai milik beliau ini dijual ya. Nah, jadi untuk sort bonsai yang uh, ada yang minat mungkin uh, bisa komen-komen aja lah ya. Terus di sini juga ada hoki anti lagi, nah, hoki anti. Ini cropping ya. Nah, oke anti cropping. Ini besar nih ini bonsai ya untuk ukuran pot sekitar 1 meter lebih ya nah, seperti ini ini anti nah, bunganya sangat lebat ini nanti lagi mungkin ini bisa berbuah ini ya anti oke nah, bisa buat inspirasi sobat saya ya yang ingin membuat sebuah saya cropping nah ini juga ada serut on the rock Wah, oh, istimewa ini serut on the rock ini ya nah seperti ini Nah, penataannya ini serut, belakang sana juga serut. Ini saya review dulu, nah, jadi ini sudah bagus untuk karakter batangnya, dia ini sudah meliuk meliuk Nah, kalau nggak salah mungkin ini batangnya ini biasa nih. Cuman dia disisipin batu, makanya ini eh, tergolong tertata dengan bagus ya, tertata dengan bagus. Jadi eh, penataannya sudah bagus, nah on the rock. Nah, seperti ini. Jadi dia kesannya ini untuk batangnya terjepit batu cuman ini kelihatannya kalau menurut saya nih ya uh, tataan ya batunya ini bukan asli alam cuman tataan kelihatannya tapi kurang tahu lagi uh, soalnya beliau dapatnya juga sudah seperti ini ya oke okay. oh, istimewa ini nah ini serut groping ya serut groping ya penataannya kurang lebih seperti ini untuk serut groping ya mungkin ya uh, beda orang beda selera ya kalau menurut saya sih gimana nih untuk gropingnya nih apa sudah pas atau belum ya ya mungkin perlulah permak permak sedikit lah ya intinya karena di sini mana bagian yang paling atas kita masih belum uh, ada gambaran ini ya jadi kurang lebih seperti ini aja untuk serut cropping ya nah ini cropping ini jadi ini satu-satu Kita -satu. nah, ditancepin satu-satu cuman menggerombol gitu aja enggak enggak eh, satu batang lah intinya ya kalau cropping oke kita coba cek yang lainnya kira-kira ada yang bagaimana lagi oke satuan saya di sini ada lagi serut raf istimewa ini satuan saya ya istimewa yang satu ini serut ngeraf jadi dia ini wow, bonggol banget ya bonggol sekali untuk praktek bonggolnya bagus ya terus di sini eh, ada yang antik ini saya lihat ini ya Nah, sebenarnya tadi sudah saya lihat, cuman saya nggak tahu. Ternyata di sini pas saya shot ya, saya kamera ternyata ada yang antik, yang unik ya, beda daunnya. Nah, seperti ini ya. Nah, ini ternyata ada yang daunnya ini warna putih ya. Oh. Seperti ini sobat saya. Ya. Apakah ada dari sobat saya yang punya seperti ini? Nah, padahal ini sebelah sebelahnya ini juga hijau, hijau biasa. Ini kok bisa keluar varigata seperti ini ya? <tuh> Antik sekali ini. Apalagi kalau bisa putih semua, wah istimewa ini ya. Kalau dari sini kayaknya dia ini lebih keren kalau menurut saya ini ya. Nah, sepertinya kalau dari sini kayaknya loh, kayaknya kalau menurut saya lebih kerenan dari sini karena apa di sini? Eh, karakter batang tuanya dia sudah dapat terus dia sudah uh, dikasih batu ini tinggal kita bersihkan mungkin ya bagian bawah dibersihkan di sisain satu atau dua batang mungkin yang paling bawah ini ya itu dia sudah bagus ini cuma kalau misalnya uh, tinggal merapikan ini pun juga kalau misalnya kebanyakan mungkin dikasih satu aja sudah cukup sudah bagus uh, ini raf jadi kesannya ini pohon tumbang yang tumbuh ya kalau lebih seperti itu ya istimewa bisa buat inspirasi juga untuk sobatnya suka, suka berburu kayak saya ya nah, khususnya yang suka berburu kayak saya jika menemukan bahan-bahan seperti ini kita ambil sobatnya yang jelas ya oke sobatnya kita cek lagi yang lain oke sobatnya ya ini yang paling istimewa kalau menurut saya ini paling istimewa ini ini eh, uh, motifnya motif craft ya ini sekali dengan kita tercatat dengan tapi jangan lupa terus karakter padanya dia juga sudah sangat bagus ya matanya juga bagus dengan berat ukurannya ini sangat besar ya mungkin. ukurannya benar-benar besar terus juga untuk Hmm, perantingannya ini nah jelas ini dia ini sudah lama ini kalau dengan perantingan-perantingan seperti ini dia sudah lama sangat bagus sekali jadi untuk sobat yang suka berburu bisa terinspirasi ini ya ini untuk sobat yang suka berburu serut ini kalau dapat yang seperti ini sobat saya istimewa sekali oke gimana menurut ya untuk koleksi-koleksi beliau jadi tadi untuk sahabat saya yang ada yang berminat dari beberapa koleksi beliau ini bisa komen komen aja. Oke, nanti kita bisa hubungi Mas ini. Oke sahabat saya, seperti itulah koleksi bonsai milik beliau mudah-mudahan bisa bermanfaat bisa menginspirasi untuk sahabat saya yang suka membentuk atau perburu sebuah ya atau membentuk sebuah bonsai mudah-mudahan bisa menginspirasi oke okay, terima kasih untuk sebuah bonsai yang sudah menonton video saya kali ini jangan lupa untuk like, share, komen, dan juga subscribe -nya agar selalu kita tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya oke okay, terima kasih, sampai jumpa di video saya yang berikutnya dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam bonsai mania